Tuh ya teman-teman. Ini nih, kalau enggak ini cuma satu helai kok teman-teman. Tuh teman-teman. Nah, tuh putih nih teman-teman. Dia tuh meskipun udah berapa kali tuh teman-teman. Berapa kali copot ya, bodol. Alhamdulillah ini burungnya masih ini tumbuh putih juga untuk sebelah di atas kok mata ya gitu, satu helai gitu. Tapi kalau enggak ini ketutup ya teman-teman, halus jeli lihatnya seperti itu. Mungkin para suhu-suhu ya yang paham untuk katurangganya ya.